¿Qué tal? Miren, aquí les voy a dar unos tips de cómo quitar radiador de un Versa, que en este caso viene a ser lo mismo que el March. Para hacer esto, miren, en la parte de aquí vamos a tener que quitar toda esta pieza. Para eso necesitamos quitar los dos tornillos de este lado, dos de aquel lado, lo que es este depósito, también de aquí. Este también lo vamos a tener que hacer a un lado. Quitamos todas sus grapitas de aquí de la fascia. También de aquí de este plástico que está aquí adentro, aquí y aquí. Para que podamos esta pieza hacerla hacia allá. Y así tendremos el espacio necesario para poder quitar el radiador, porque obviamente lo tenemos que sacar hacia arriba. Para eso, miren, yo primero quité lo que es el ventilador. Para eso hay que quitar su conector ahí en el arnés. Quité estas dos mangueritas que se ven ahí abajo delgaditas, que son de aceite, porque esas van sujetadas a lo que es el ventilador. Ya una vez que está eso, quitamos los dos tornillitos que están aquí arriba, uno de cada lado, y únicamente jalamos el ventilador hacia arriba. Ya que desconectamos las mangueras gruesas del radiador, una de abajo y la de aquí arriba, para quitarlo les voy a decir cómo. Miren, acá en el radiador tenemos, así lo estaríamos viendo de frente. Miren, aquí, haz de cuenta, aquí en la parte baja tenemos un tornillo y otro tornillo. Esos son los que unen alrededor con el del aire acondicionado. Para quitar esos dos tornillos les voy a decir por dónde. Aquí en la parte de abajo de la fascia, miren, hacemos este plastiquito a un lado y ahí está un tornillo. Nos ayudamos con una extensión y un dado para poder retirarlo. Y también del otro lado tiene otro tornillo. Ya que retiramos esos dos tornillos, ahora miren, lo que vamos a hacer es, aquí el radiador tiene esta grapa, una de cada lado. Allá tiene otra, aquí otra. Al mismo tiempo presionamos esta grapa así, esta pestaña, y separamos lo que es radiador del aire acondicionado. Y pues ya de esta manera estaríamos sacándolo para poder poner el radiador nuevo. Y pues ya nomás nos quedaría volver a instalar todo como estaba. Y así sería como cambiamos el radiador de un Versa o March.